Halo guys, kembali lagi di channel YouTube-nya Taufik Hidayat Caniago. Taufik Hidayat yang ada Caniago-nya. Harusnya gue liatnya ke sini dong. Jadi di episode kali ini udah pakai headset, otomatis kita akan lakukan reaction. Nah, reaction kali ini sesuai dengan permintaan teman-teman ya. Kali ini kita akan salam lehoy lagi ya. Jadi teman-teman meminta saya untuk nge-react Reza lagi dan ngebawain lagi lagunya Nika Ardila. Ternyata banyak banget ya reaction lagi cover lagu-lagu Nika Ardila. Dan kali ini kita akan nge-react lagu Nika Ardila yang judulnya Tinggallah Aku Sendiri. Kayaknya gue baru pertama kali nih ngedengerin lagu Nika Ardila yang judulnya ini ya. Biasanya lagu-lagu Nika Ardila yang mainstream-mainstream ya. Jadi langsung aja kita coba dengerin. Reza. Cek-cek guys. Itu membuktikan kalau itu bukan lip-sync gitu. Gila, bagus. Aku diam sendiri, merenungi yang kini terjadi di antara kita berdua. Gila, bagus banget, coy. Tuh, gayanya slow-slow gitu, guys. Gila bagus ya. Oh, lagu ini. Ternyata gue tahu lagunya, guys. Gila bagus ya. Bener-bener kayak Nika Ardila banget. Kenapa pakai dua mic? Oh, itu nggak lip sync guys. Terbaik emang. Ganti lagi mic-nya. Oh, tadi di-cas dulu kayaknya. Biar nggak dikira lip-sync, guys. Jadi ganti-ganti mix-nya. Gila keren. Aku
Asik banget gaya. Oke. Oke, sekian aja ya tadi ya. Yang gue paling notice itu dia kayak santai-santai ya, kayak duduk santai-santai terus nyanyi tapi suaranya menggelegar gitu. Gila, emang keren lah. Pantesan teman-teman Salam Lehoy ini benar-benar kagum banget ya, mengidolakan sekali ya Reza ini. Semoga kedepannya makin sukses ya Reza ya. Dan mengeluarkan album-album baru, single-single baru, jadi bukan coveran lagi, jadi lagu-lagu originalnya Reza sendiri ya, amin. Dan ya sekian aja mungkin reaction kita kali ini, kita akan ketemu lagi di reaction-reaction berikutnya. Mungkin teman-teman kalau ada saran saya mau react lagu apa, nanti tulis aja di komentar ya. Oke, terima kasih, until next time and ciao, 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 ciao.